chanson des fusils. Nous étions fiers d'avoir 20 ans, pour offrir au glaive auguste la foi de nos cœurs éclatants et l'ardeur de nos bras robustes. Mais voilà qu'on nous fait quitter notre clair sillon de bonté pour nous mettre en ces enclos ternes que l'on appelle des casernes. En nos mains de semeurs de blé, dont on voyait hier voler les gestes d'amour sur la plaine, en nos mains de semeurs de blé, on a mis des outils de haine. Oh, fusils qu'on nous mit en main, fusils, qui tuerez-vous demain? Notre front, qui ne s'est baissé encore que par devant la terre, bouge en sentant sur lui peser la discipline militaire. Mais s'il bouge trop, notre front, combien d'entre nous tomberont par un matin de fusillade sous les balles des camarades? Nos yeux regardent sans courroux les gars dont les tendresses neuves s'essaiment en gai rendez-vous là-bas, sur l'autre bord du fleuve. Mais un jour de soleil sanglant, hein, combien de pauvres galants, ayant un cœur pareil au nôtre, coucherons-nous dans les épôtres? Nous trinquons dans les vieux faubourgs avec nos frères des usines, mais si la grève éclate un jour, il faudra qu'on les assassine. Hélas, combien les travailleurs auront-ils à compter des leurs sur les pavés rougis des villes après nos charges imbéciles? Mais en nos âmes de 20 ans gronde une révolte unanime. Nous ne voulons pas plus longtemps être des tâcherons du crime. Pourtant, s'il faut encore avant de jeter nos armes au vent, lâcher leurs décharges terribles, nous avons fait choix de nos cibles. En nos mains de semeurs de blé, dont on voyait hier voler les gestes d'amour sur la plaine. En nos mains de semeurs de blé, puisqu'on nous tient, fusil de haine, tuez, s'il faut tuer demain, ceux qui vous ont mis en nos mains.